Nan dam cio hna maw? 2025 Vaupi ni 15 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. Thantlang peng ah mawṭaw pakhat aa lat i nu pahnih nunnak a liam. Minung pathum nih hliamhma an tuar. Chinram Thantlang peng chungah April ni 14 zing ah khan mawṭaw pakhat aa let i tualchung mi nu pahnih an nunnak a liam. A dang minung pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Thantlang peng Dawn khua in Ruabuk khua ah Zanak Area Baptist Women Department ZABWD nih an tuahmi nubu training kaimi hna cu an kir lei April ni 14 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Lungler le Ralpil khuakar ah an mawṭaw brikruk i aa let tiah theih a si. Zahnak Area Baptist Women Department ZABWD nih an tuahmi training an kai i Dawn khua lei an kir pah ah an mawṭaw aa let. Cho a kai lio ah an mawṭaw brik a rawk i aa leh hi a si tiah tualchung mi pakhat nih VOC ah a chim. Mawṭaw lehsualnak in nunnak liammi hna cu Dawn khua tualchung mi Pi Men Ci kum 55 le Nu Duh Rem Mawi kum 22 an si i a dang minung pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Kanpetlet le Mindat khuapi ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pakhat nunnak a liam. Biakinn pakhat a rawk. Chinram Kanpetlet khuapi le Mindat khuapi ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi pakhat a nunnak a liam. Biakinn pakhat zong a rawh kong tualchung mi hna sinin theih a si. April ni 12 zing ah khan Kanpetlet khuapi i a ummi Natala sianginn lamṭhen pawngah a ruang um loin sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i inn chungah a ummi kum 30 hrawng tualchung mi pa pakhat a nunnak a liam. A luancia April ni 2 zongah khan Kanpetlet khuapi ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i cozah zung cheukhat tal in umnak inn pakul a rawk tiah Kanpetlet peng mipi ukhruaitu phu nih an thanh. Cu bantuk ṭhiam in Chinram Mindat khuapi um Mindat Baptist Church MBC biakinn ah April ni 13 Palm Sunday zanlei suimilam 4 tluk ah khan Naypyidaw Ela van ralkap sakhan in a kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih kaphnih kar kahdohnak um lo nain pawng 500 bomb an thlak i tualchung mi nunnak liammi hliamhma tuarmi cu an um hraw lo nain biakinn cu a rawk dih tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Mindat khuapi Baptist Church zong nih man kan ngeihter i kan tlaihchan tukmi kan biakinn, Pathian he kan i pehtlaihnak kan biakinn, Bawipa kan thangṭhatnak kan biakinn, hmunkhat i thlaza kan camṭinak kan biakinn, misingpi he hawi ah a kan sertu kan biakinn, hmunkhat ah a kan tonter ṭhantu a si lai tiin kan i ruahchanmi kan biakinn cu atu ahcun a rawk dih cang. Kan lungthin a kekkuai dih i kan ngaih a chia ngaingai tiah an ngaihchiatnak an langhter. Mindat khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu nih a liamcia 2024 December 21 ah a ningpi in an rak lak i December 22 ni ah Mindat khuapi pawng Kanpetlet khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu khuapi chuahtak in an zaam dih caah Chin Brotherhood ralkap le ṭangṭi phu hna nih meithal voikhat hmanh puah hau lo tein a ningpi in an rak lak. Chinram thlanglei Kanpetlet, Mindat, Matupi le Palawa peng ahcun sac ralkap an um ti lo i Palawa peng cu Rakhine ralkap AA nih an humhak tiah theih a si. Thale Gangaw kar kahdohnak in a tlungmi CDF Thantlang ralkap hna cu thlacamnak he an don hna. Chinram Thantlang peng ah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Thantlang ralkap cheukhat cu Kale Gangaw kar kahdohnak CDF KKG Major Operation ah thlahnih chung hrawng an i tel ve i cu hmunram in a rak tlung ṭhanmi hna cu Pathian sin lunglawm thlacamnak an tuahpiak hna kong theih a si. Kabani sakhan, Hmandaw sakhan, Aungtaya sakhan le Chianta sakhan laknak hmun in a rak kirmi CDF Thantlang ralkap hna donnak le Pathian sin lunglawmh thlacamnak cu tlamtling tein kan tuah kho tiah Chinland Defense Force Thantlang nih April ni 13 zan ah cathanh an chuah. A luancia April ni 11 chun ah khan Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih Cianta khua cu tlamtling tein an lak khawh cang i kahdohnak caan chungah sac ralkap le Pyusawṭhi 15 hrawng an thi. Cu pinah hriamnam tam ngai zong Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. A luancia February ni 12 ni thawk in Kal le Gangaw kar i a ummi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an kah i Kaba nih sac ralkap sakhan Angtaya, Khuathar, Khuahlun, Hmandaw le Cianta khua tiin sac ralkap sakhan panga nak tlawm lo an lak khawh cang tiah theih a si. Fak dothlennak kum li chungah CNO, CNDF ralkap 90 leng nunnak an liam. Minung 60 leng nih an pum cheu an pek. Fak dothlennak kum li chungah Chinram Falam peng ah hrambunh in fak dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood CB chungtel CNO, CNDF in ralkap 91 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 63 nih an pum cheu an pek kong CNDF an dirh. Kum li tlinnak camtuak April ni 33 ah Chin National Organization CNO CNDF nih cathanh an chuah. CNO CNDF cu kahdohnak voi 170 leng an i tel i anmah lawng nih an kalpimi sakhan la kahdohnak voi hnih tel in sakhan la kahdohnak voi 33 tiang an i tel. Cu kahdohnak caan chungah ralkap 91 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 63 nih an pum cheu an pek. Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih CNO CNDF kum li tlinnak camtuak laksawng ah Falam khuapi a kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Kum li tlin camtuak lawmhnak caah Falam khuapi la kahdohnak hlan ah kan rak tlaihmi hna sac ralkap le palik vialte cu luatnak kan pek hna. Sac ralkap an um ti lonak Falam peng chung dihlak ah Federal Democracy phungphai a tlaimi mipi ukhruainak rian hmaan tein kan kalpi khawhnak ding ah kan i hmaithlak cang lai. CNO CNDF he ramkhel le kahdohnak ah tinhmi aa khatmi Chin Brotherhood he hmunkhat ah kalṭi in Chinram dihlak ah sac ralkap an thlen khawhnak ding caah pehzulh in lungtho thanuam tein rian kan ṭuanṭi lai. Chinram le Chin miphun sersiam in Federal Democracy ramkomh sernak ding caah ICNCC, NUCC, CRPH le NUG he hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi lai i kanmah he ruahnak aa khatmi tlangcung hriamtlai phu ERO, EAO hna he fek tein kan dirṭi lai. Chin miphun le Chinmi venhim ding le Federal Democracy ramkomh a chuah khawhnak ding caah kanmah he ṭangṭi ding in aa tlakmi paoh cu ceihmainak ngei ding in timhcia kan si zungzal. Sac ralkap tel in hramhram uknak ṭhalo paoh cu a dih dongh tiang doh ding zong timhcia kan si zungzal, tiah CNO CNDF nih cathanh an chuahmi ahcun an langhter. ICNCC nih Chin Charter Draft kan suaisammi cu a rauh hlan ah tonpumhnak kan tuah lai i kan fehter lai tiah an thanh. Chin Charter Draft kan suaisammi cu a rauh hlan ah tonpumhnak kan tuah lai i kan fehter cang lai tiah Interim Chin National Consultative Council ICNCC nih April ni 33 ah an thanh. ICNCC cu a liamcia 2021 April ni 33 ni ah rak dirhmi a si i April ni 33 in kum li kan tling cang. ICNCC cu Chin Brotherhood he ramkhel le kahdohnak kong ah hmunkhat i a kalṭimi zong kan si. ICNCC hi phu sarih fonh nih kan rak dirh hnu ah Chin Charter Draft zong kan suaisam i a rauh hlan ah kan hlutnak tuah in kan fehter cang lai. Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih Chinram chungah Chinrui, Matupi, Mindat, Kanpetlet le Falam khuapi cu kahdo in kan lak i ṭangṭi phu hna he hmunkhat ah i fonh in khuapi lak kahdohnak pehzulh in kan kalpi lai tiah ICNCC nih a langhter. Tlukruannak a um i mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding caah kan ral ngan bik a simi sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambawk ding in Chinram chung i a ummi hriamtlai phu hna karah bia-alnak le huatnak a chuahpi khotu biachim holhrel zong ṭhial cio ding in ICNCC nih forhfialnak an tuah. Sac ralkap nih hramhram in thimnak tuah an timhmi zong hi Chinram chungah cun an tuah khawh lai lo bantukin Chinmi hna zong nih i tel lo ding, cohlan lo ding le bawmchan lo ding zong in ICNCC nih a hlankan in ralrin peknak an tuah. Chinram chungah a tang rihmi khuapi lak kahdohnak zong pehzulh in kalpi a si khawhnak ding, tlamtling tein mahte khuakhan lairelnak a um khawhnak ding, Chinmi hna venhimnak ding le Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding ah pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai tiah Interim Chin National Consultative Council ICNCC nih an langhter. Chinram dothlennak ah hin Interim Chin National Consultative Council ICNCC le Chinland Council CCT in council pahnih a um i hmunkhat ah i fonh in Chin National Council CNC dirh ding in lungtlinnak an ngei tiah theih a si. A luancia February 26 ah khan Chinland Council CC le Interim Chin National Consultative Council ICNCC hruaitu hna cu tonbiaruahnak an ngei i Chin miphun hna caah council pahnih dirh cu a phung a si lo caah hmunkhat ah i fonh in Chin National Council dirh ding in lungtlinnak an ngeih kong kaphnih nih cathanh an rak chuah i a rannak in an dirh khawhnak ding ah Chin miphun phunghrampi a hram ṭial ding in tawlreltu phu Chin National Constitution Drafting Committee dirh ding in lungtlinnak an ngeih kong zong kaphnih fonh nih cathanh an chuahmi ah an rak langhter. Khuapi lak kahdohnak ah ṭangṭi phu in ralkap 89 nunnak an liam. Minung 500 hrawng hliam an tuar. Chinram Falam khuapi lak kahdohnak Operation CB thla chungah Chin Brotherhood le ṭangṭi phu in ralkap 89 an nunnak a liam kong CNO CNDF in chimnak nawl ngei Salai Thimi Ṭhut nih a chim. Falam khuapi lak kahdohnak Operation CB ah Chin Brotherhood le Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen ah hrambunh mi dothlennak hriamtlai phu 17 zong an i tel i Tlangci phu in ralkap 89 an nunnak a liam. Cu pinah minung 500 hrawng nih hliamhma an tuar i minung 30 hrawng nih an pum cheu an pek tiah Salai Thimi Ṭhut nih a chim. Chin Brotherhood le Tlangci phu in nunnak liammi ralkap 89 lakah hin tualchung hriamtlai phu CNO CNDF in si ralkap pahnih tel in ralkap 40 zong an i tel i Tlangci phu in minung 33 an nunnak a liam tiah theih a si. Falam khuapi lak kahdohnak cu Chin Brotherhood le Tlangci phu hna nih a liamcia 2024 November ni 9 in an rak thawk i thla nga a tlinmi 2025 April ni 5 ah a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. Falam khuapi lak kahdohnak Operation CB ah Rakhine ralkap AA, 96 Soldier PDF, Anti-Fascist Internationalist Front AIF, Burma National Revolutionary BNRA, Burmese Revolution Technical Front BRTF, Generation Z Army GZA, Giant Revolution Front GRF, Harmonious Northern Brother HNB, Kale Revolution Force KRF, Kale Ubran Guerrilla Kale UG, Minchiam Black Tiger NBT, National Liberation Army NLA, Revolution Ambulance Wolf Road Medical Team, Sagaing Federal Troop SFT, Your Defense Force YDF, Zo Army ZA, Kale pengkomh Pakapha le Dawntu hna zong an i tel ve tiah Chin Brotherhood nih an thanh. ASEAN hruaitu hna le sac bawizik Min Aung Hlaing cu Myanmar ram kong he pehtlai in ceihmainak an ngei lai. A ra laimi 2025 April ni 18 ah ASEAN hruaitu hna le State Administration Council SAC bawizik Min Aung Hlaing cu Thailand ram Bangkok khuapi ah Myanmar ram chung buainak kong le minung hawi cung zawnruahnak ah bawmhnak kong he pehtlai in ceihmainak an ngei lai tiah The Straits Times nih a langhter. Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim zong nih ASEAN hruaitu hna le State Administration Council SAC bawizik Min Aung Hlaing cu a voikhatnak i tonnak an ngei lai. Cu i tonnak ahcun a bik in Myanmar ram ah a cangmi a fak ngaimi lihnin ruang i minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak kongah khan ceihmainak an ngei lai. ASEAN chairman a simi Malaysia ram zong nih Lihninh ruangah hartongmi Myanmar rammi hna caah minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pehzulh in kan kalpi khawhnak ding caah Myanmar ram sac nih kahdohnak ngol chung ding in an thanhmi cu a caan sauhter chap ding in kan i zuam lai tiah a chim. Sac bawizik Min Aung Hlaing cu a luancia April ni 3 le ni 4 ah Thailand ram Bangkok khuapi ah rak tuahmi Bengal Initiative for Multi-Sector Technical and Economic Cooperation BIMSTEC tonpumhnak zong ah a rak i tel ve. Thailand ram Prime Minister hlun a simi Thaksin Shinawatra he zong i tonnak an ngei. Cu i tonnak an ngeihmi ahcun Thailand ram Prime Minister hlun Thaksin Shinawatra nih Myanmar ram dohthlennak hriamtlai phu hna he ceihmainak ngei ding in ruahnak a cheuh tiah theih a si. State Administration Council SAC bawizik Min Aung Hlaing cu ASEAN hruaitu hna he lungtlinnak an rak ngeihmi remdaihnak kongah rianṭuan dingmi a tlamtlin khawh lo ruangah ASEAN tonpumhnak ah i tel ti lo ding in an kham tiah theih a si. Peng ah sac nih bomb an thlak i phungki pakhat tel in tualchungmi pali an nunnak a liam. Kani peng ah Tajian Kawlte paihpuai ni ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i phungki ngakchia pakhat tel in tualchungmi pali an nunnak a liam. Midang tualchungmi a thong len. Hmunhimnak ah an zaam tiah tualchungmi nih an chim. Zing suimilam 7 le cheu tluk aa thawk in Sagaing ramṭhen Kani peng chung um Mutaw, Naci, Tamin Chiangkhua pawl tel in khuate hna ah sac ralkap nih timhciammam tein drone jet fighter le parachute in voi 15 nak tlawm lo bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap nih Y-12 raltuknak vanlawng, Mi-35 helicopter, parachute le drone pawl in minung umnak inn le phungki sianginn hna ah bomb an thlak. Naci khua pakhat lawng ah bomblung 20 leng an thlak. Tamin Chiang khua ah phungki pakhat a nunnak a liam i midang pakhat zong nih hliam a tuar tiah Kani tualchung thonglaknak hrampi nih a chim. A hnu bik thawngpang theihning ah phungki pakhat le tualchungmi pathum an nunnak a liam i phungki pahnih zong nih hliam an tuar tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe a kan tuahpiak cio ding in kan in sawm. Roling len.